Кремльти президент полкне чӑваш каччисене илесси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Ҫак хисеплӗ чаҫ витӗр вун-вун ытла чӑваш ачи тухнӑ. Чӑваш Енри 15 каччӑна паян сумлӑ чаҫе ӑсатрӗҫ. Чыслава Иван Моторин премьер-министр та хутшӑнчӗ. Арҫын тивӗҫӗ – ҫӗршыва сыхласси. Павел Григорьев мӗн пӗчӗкренех Кремльти элитлӑ ҫар чаҫне лекме ӗмӗтленнӗ. Паянхи куна вара вӑл чи савӑнӑҫли тет. Салтака кайса килмесен арҫын ача арҫын пулмасть ӗнтӗ вӑл, ман шутпа. Вот. Лучше ҫын дисциплина та пулать, ответственныйрах та, савӑнап питӗ. Вот. Хальччен ӗнтӗ уйӑх калла каларӗҫ ӗнтӗ лекен тесе. Кашни кун кӗтсе пурӑнтӑм, пурӑнтӑм. Вот. Халь лекрӗм те, вот, паян ҫиччӗре каятпӑр ӗнтӗ. Страна шутлаттарать. Пулас салтакшӑн ҫывӑх ҫыннисем чунтан савӑнаҫҫӗ. Питӗ савӑнатӑп эп. Питӗ вот ӗмӗтленӗччӗ ачи вӑл пӗчӗкренех уже ҫавӑнта каясшӑн. Но Турра кӗлтӑвӑм тесен те юрать пуль ӗнтӗ вӑл питӗ каясшӑн пулнипе ун кӑмӑлӗ. Вӑл кӑҫал каларӗҫ те ӑна ҫавӑн пек кайма май пур тесе. Вӑл вара тӑрӑшрӗ ӗнтӗ унта медосмотрсем тухма веҫех пурне те ҫӳрерӗ. Тухрӗ эп савӑнатӑп. Ача ҫавӑн пек сывлӑхлӑ, йӗркеллӗ, юрӑхлӑ пулнишӗн савӑнатӑп. Паян республикӑри ҫар комиссариачӗн Канаш хулинчи пуху пунктӗнче 15 каччӑна Раҫҫей Президенчӗн полкне савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ӑсатрӗҫ. Элитлӑ ҫар чаҫне кӑҫалхипе пиллӗкмӗш ушкӑн каять. Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин кӗҫех салтак атти тӑхӑнакансене саламларӗ. Пысӑк хисепе тивӗҫнӗ каччӑсене ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫлама ӑнӑҫу сунчӗ. Салтак служби тӑварлӑ теҫҫӗ халӑхра. Ҫирӗп йӗрке, дисциплина, ҫӗнӗ юлташсем. Каччӑсене халӗ ҫӗнӗ пурнӑҫ кӗтет. Ҫулталӑк сисӗнмесӗрех иртсе кайӗ. Чи йывӑрри вара ҫамрӑксемшӗн пирвайхи уйӑхсем пулӗҫ. Ҫавӑнпа та тӑван тӑрӑхран килекен ҫырусене куҫ пек кӗтӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов.